Militante Partidu Libertasaun Populár, PLP, balun deside apoiu kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Mariano Assanami Sabino Lopes. Kinta-feira, loron 3 fulan Marsu tinan ne'e, iha Uma Vitória Mariano Assanami, Dili, militante Partidu Libertasaun Populár, PLP, halo konferénsia imprensa hodi apoiu votus ba kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Mariano Assanami Sabino Lopes. Tanba Partidu Libertasaun Populár, PLP, la iha kandidatu prezidente iha eleisaun prezidensiál tinan ne'e. Prezidente Loriku Movimentu Simon da Silva Salsinha deklara, organizasaun Loriku Movimentu afiliadu polítiku iha Partidu Libertasaun Populár, PLP, ho nia estrutura estabelese iha munisípiu 12 no Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu. Nia apela ba povu no estrutura Loriku Movimentu iha territóriu Timor laran no diáspora atu ezerse direitu de votus konfiansa polítiku ba kandidatu prezidente Mariano Assanami Sabino Lopes iha loron 19 fulan Marsu tinan ne'e ho númeru sorteiu 16. Ha'u orienta no apela ba estrutura Loriku Movimentu iha territóriu Timor laran no diáspora atu ezerse direitu de votu no fó votu konfiansa polítika ba kandidatu prezidente, kompañeiru enjeñeiru Mariano Assanami Sabino Lopes, iha loron 19 fulan Marsu tinan 2022, ho númeru sorteiu 16. Hanesan organizasaun filiadu polítiku iha PLP, no PLP la iha kandidatu ba eleisaun prezidensiál. No partidu PLP fó direitu ba militante sira hodi vota ho konsiénsia. Ho nune'e, hanesan organizasaun masa ne'ebé nakonu ho juventude deside no firme iha desizaun sira hodi apoiu enjeñeiru Mariano Assanami Sabino. Entretantu, xefe mobilizasaun ekipa susesu Assanami, Nino Pereira, apresia apoiante husi Loriku Movimentu, tanba mai ho inisiativa rasik hakarak reforsa vitória ba kandidatu Assanami. Ohin loron, kandidatu Prezidente Repúblika, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, simu tan apoiante sira ne'ebé maka mai husi Loriku Movimentu, ne'ebé sira ho sira-nia inisiativa rasik hodi mai reforsa tan atu fó vitória ba iha kandidatu Assanami. I ida-ne'e hanesan desizaun ne'ebé mak loos, i sira hatudu ho sira-nia komitmentu ne'ebé mak boot, hodi sira bele organiza i mobiliza sira-nia apoiante sira ne'ebé mak durante hamutuk ho sira, i oinsá maka bele fó vitória ba iha Assanami. Ne'e faze ida ba sira atu bele konsolida sira-nia estrutura hotu ne'ebé maka espalla iha territóriu tomak. Ne'ebé ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ke sira mai husi jerasaun foun. Nino Pereira dehan, jerasaun foun sira haree katak Assanami hanesan figura foin-sa'e no determina ba futuru nasaun. Tanba ne'e apoiu totál ba kandidatu prezidente Mariano Assanami. Reportajen Ana Rosária, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.